Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus Tuhan merekat ke kitai semua. Jadi sehari tu kitai ka merati ke jaku Tuhan iya nya pasal mimpi. Okay tang sebedau nya aku meri besai terima kasih ngagai viewer, subscriber tauka iya ke udah like tauka share video tu ngagai bala ke bukai iya untuk keselamatan jiwa. Munyi ku Jesus baka ni kitai ka bulih pengarap, baka ni kitai ka arap enti kitai enda ninga ke jaku Tuhan. Okay pengarap datai lebuh orang nusi ke jaku Tuhan. Lalu jaku Tuhan nya tadi endang dipadah ke ngagai semua orang. Ukai mina ngagai aku aja tang ngagai semua orang. Iman datai ari pendengaran, pendengaran datai ari jaku Tuhan. Amen. Pechaya tu kena kita menyadi dalam Kristus sitan bekereja nengah mimpi. Pechaya tu kena jaku nya udah disebut dalam Bup Kudus kitai, dalam firman Tuhan. Nya mah aku selalu madah, nuan ngelala Tuhan Jesus, nuan ngelala nuan empu, lalu nuan ngelala sitan. Nyadi tuan enda tau enda berjaga-jaga. Tegap dalam pengarap, kering sereta berani. Okay. Laban semaya Tuhan tu enda tau nak ditangam ke, enda tau nak dikengam tua. Tua enda tau nak mengistiharkan. Au. Jadi tua enda tau nak madah diri empu tua, tua endang sigi orang ti didasuh Tuhan ngereja ke pengawa iya. Munyi ku aku ngelama tu, semua dikangau tanda semua nyaut kangau. Tuhan kitai. Amen. Jadi aram kitai merati ke. Bisi kena kitai menyadi dalam Kristus bemimpi. Bemimpi ka iya pasal utai ke manah, ka iya pasal utai ke jai. Okey. Jadi tiap mimpi ngembuan reti. Tang lebuh Tuhan kitai iya bechampur tangan iya enda tau enda mandangka iya endang Tuhan Jesus. Tuhan kitai tu enda sengapa lebuh iya mandangka diri empu tauka iya madahka utai siti ke penting nuju nuan dalam mimpi. Iya enda sengapa iya. Utai nya enda beias-ias baka nya kerabul-kerabul basa nya enda. Lebuh iya ngangau iya sigi amat ngangau enggau nyemetak. Iya lalu terus mansut ke tanda-tanda iya endang amat ka bejaku enggau kitai dalam mimpi. Pia mega sitan. Laban tu iya nya peperangan roh lalu kitai enda tau enda nemu. Semua iya pasal iya nya dominion ku kitai au. Utai tu iya nya berebut keh. Berebut ke mensia reti iya. Sapa ka menaluki okay sapa kuat ke nya reti iya tu nya mih peperangan dalam roh. Amen. Mimpi tu iya nya ulih nyadi pintu ti ngundan pengawa ti jai enggau ti manah. Menyadi dalam Kristus siti jalai selalu dikena. Okay. Mimpi tu iya nya siti jalai selalu dikena lebuh nerima pemeri dalam mimpi. Mereti kitai. Semua pengawa ti jai enggau manah udah nyadi ba dalam alam roh dulu baru pansut ba utai dipeda mata kitai. Nya sigi prinsip Tuhan kitai. Kingat. Tuhan tu iya roh, Jesus tu iya roh. Kitai nemu semua nya, amen. Nama kebuah tu, nama kebuah nya. Nyadi, sapa roh nya? Roh nya tadi iya nya Allah Taala kitai. Tuhan nya Tuhan ti roh. Jaku iya nya, iya nya roh. Lebuh kitai masuk ngagai jaku iya, kitai nerima iya, kitai surrender, kitai nesal ati semua reti nya nuan masuk kediri empu ngagai alam roh, ngagai perintah Allah Taala ngagai kerajaan Allah ngagai utai ke ka iya empu ngagai Tuhan kitai, Master kitai, Guru kitai, Apai kitai. Menyadi dalam Kristus lebuh kitai becherita pasal mimpi tu anang enda berati-ati kitai au. Munyi ku aku tadi. Semua utai deka nyadi ba dalam alam roh. Udah nya baru iya manifest ngagai dunya tauka utai ke dipeda mata kitai iya ke diatu baka kitai ke agi idup tu. Mereti kitai. Pechaya tu kena menyadi dalam Kristus Tuhan bekereja nengah mimpi. Aku madah ngagai kitai. Aram kitai meratika ba Matthew bab satu ayat 19 datai ke 21. Uji peratika pengada Jesus Kristus kitai. Ditu Tuhan bekereja nengah mimpi. Kitai meratika laban tunang Joseph endang orang ke lurus. lalu iya enggai ngemaluka Maria di mua orang mayuh. Nya alai iya berunding deka muai Maria ngena chara belalai. Tang lebuh Josep benung berundingka nya, lebuh Josep benung berundingka nya, siku malaikat Tuhan pegari di mua iya dalam mimpi. Nama ku iya dia? Dalam mimpi utusan Tuhan. Kingat, malaikat tu suba sebedau kitai disebut anak Tuhan. Messenger, orang ke nganjung leka jaku Tuhan. Ok, enda nyalah ke baka kitai nguda ke utai dempa. Sida iya mung ngemai tedempa kitai. Baka Tuhan madah ke suak ngagai iya tu, suak ngagai siku nyin eh udah ngudar nyin. Nurun malaikat nya madah ngagai orang nya nyua ke nama utai ke udah diberi aku tu ngagai malaikat nya tadi. Sama konsep iya menyadi dalam Kristus ditu iya madah tadi sekali da siku malaikat Tuhan pegari di mua iya dalam mimpi. Lalu bejaku Josep anak David anang takut ngambi Maria nyadi ke bini nuan. Laban iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Iya deka ngadaka anak lelaki siko, lalu nuan deka meri iya nama Jesus. Amen. Laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa sida. Ditu kita ulih meratika iya. Kita fokus, kita meratika ditu Tuhan bekereja nengah mimpi. Iya madahka Josep tu tadi anang takut ngambi Maria nyadi ke bini nuan, ku iya ditu. Laban iya deka betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus, ku iya. Nyadi tu merati ke iya Tuhan bekereja nengah mimpi. Amen. Pia mega kita ulih merati ke nya tadi Tuhan mandangka diri ngagai sida dalam genera enggau dalam mimpi. Uji tu meratika Tuhan bejaku ngagai Miriam enggau Aron ti udah ngutuk Moses laban ku seduai maya nya dia iya madahka nama nya semina nama semina Moses aja ke betul-betul dikena Tuhan ku iya nyadi utai tu kitai bejaku ke orang reti nya kitai tu begusip reti nya kitai tu ngai meda orang nya iya belama belama dikena Tuhan bah baka ni ke kami ti percaya tu deh ai nyadi pasal tu tang kingat pending Tuhan ninga semua utai mata Tuhan lansik nembus pemetang ti udah digaga nuan. Amen. Nadai utai ti enda temu iya dalam pengidup nuan. Nyentuk ke utai ke paling dalam ba dalam ati nuan, Roh Kudus iya ulih ngabas nya. Mereti kitai. Kitai mereti ba Penyampau bab 12 ayat 6. Ditu Tuhan madah tauka menasihati au ngajar Miriam tu tadi seduai iya Aron laban udah ngutuk Moses. Lalu ku Tuhan bejaku, Dinga ke utai ti disebut Aku, Lebuh bala nabi kita bisi enggau kita, Aku mandangka diri ngagai sida iya dalam genera, lalu bejaku ngagai sida iya dalam mimpi. Ok, mimpi tu siti portal tauka siti pintu laluan. Ok, laluan alam roh bejaku enggau kitai. Reti nya ari dunya sepiak ke dunya sepiak. Ok, siti portal nya. Berkat ulih pansut nengah nya. Pengawa ti enda manah tauka ngasuh kitai tusah ati tauka pengawa jai bala sitan nama-nama aja meh. Ok, manah enggau badas bela nengah jalai nya. Uji tuan meratika ba pemungkal bab 41 ayat 1 datai ke 57 kita ulih meratika nya. Ditu mega Josep nerangka reti mimpi. raja nya. Bekaitan enggau mimpi baru. Pia mega kita ulih meratika ba Daniel bab dua ayat satu datai ke 49 tu ulih meratika nya mega ulih macha nya iya nya mimpi Nebuchadnezzar. Okey, mimpi Raja Nebuchadnezzar. Maya nya Daniel aja ulih macha nya, ulih madahka reti nya laban pia mega Tuhan madahka raja nya, pia mega Tuhan madahka ngagai Daniel nama reti nya. Amen. Menyadi dalam Kristus ditu tu udah nemu Tuhan bekereja nengah mimpi. Pia mega sitan aram kitai meratika. Lebih-lebih agi menyadi dalam Kristus Pemati mensia. Ok. Pemati mensia ji kitai meratika. Ba bup Pengajar, bab semilan ayat lima datai ke enam. Ditu kitai meratika Sitan bekereja nengah mimpi. Lebih-lebih agi ngagai pemati bala tauka pemati kitai sebilik. Ditu iya madahka, Sige amat, orang ke idup nemu diri deka mati. Tang orang ke mati nadai nemu utai, ku iya ditu. Sida nadai agi upah dianti. Sida enda dikingatka agi. Pengerindu sida iya, pemenchi sida iya, pengingin sida iya, semua dibai sida mati. Sida nadai agi enggau orang ngereja utai di dunya tu. Okey. Nyadi, kitai nemu ditu menyadi dalam Kristus, sida ke mati tetap mati. Okey. Tuhan tetap Tuhan. Enti Tuhan enda ngemendarka utai nya sigi enda nyadi. Enti tua mati, tua tetap mati. Tua nemu kini penunga tua. Tua enda ulih bechampur aduk tauka ngereja pengawa tua ba dunya agi. Kitai meretika ba bup pengajar tadi. Tua udah nama ku iya ditu tadi sigi nadai agi enggau orang ngereja utai di dunya tu. Indah tua mansut ke diri empu tua ba gamal bala madik tua kaban belayan tua, tua madah ke diri empu tu udah mati nadai guna. Nadai ulih nikal ke dunya. Madah ngagai sida iya kita anak-anak nyembah Tuhan tu nya nadai reti ke. Sekali seput udah ambi, sekali nyawa tu diambi belama-lama iya mih kitai. Sagi seput enggau nyawa tu bisi kereja ke pengawa Tuhan enggau pengabis ati. Okay, pengabis ati, pengabis semengat enggau pengabis runding kitai. Nama kebuah aku munyi tu? Sitan bekereja nengah mimpi. Uji kitai meratika kekuasa, okay, kekuasa ti diberi ngagai kitai orang dulu kelia. Meda utai lain ambi udah nya negi udah disimpan sida iya laban iya nemu utai nya manah amat utai tu. Simpan utai tu, manah amat utai tu. Betul tu enda nemu iya ngembuan kuasa sitan kena betul tu tang tua rindu meda iya manah rindu tu. Nadai salah betul, betul. Tua ngambi nya, tua ngemai nya pulai betul. Dia sitan tu tadi deka ngereja ke pengawa iya lalu madah ngagai nuan. Biasa iya sitan tauka tua ngumbai tu tadi roh jai tu tadi sida iya menjelema tauka mansut nyeruga ba dalam mimpi tua ngena mua. Ok ngena mua ngena mua orang bukai kini iya ngena mua iku udah mati nya tadi mia ulih ulih nya meh tua menyadi dalam Kristus oh bisi ku meda aki ku oh bisi ku meda mak ku oh bisi ku meda ini ku ku tua eh ukai enda nya udah nadai kemari deh. Ok baru hari nya kitai udah ngulit kitai udah tu kitai udah nya tu hari nya bisi ka ku mimpi kia ku kitai nuan ukai meda aki ini nuan nuan sebenar iya amat betemu enggau bala sitan orang ke udah mati enda ulih angkat agi enda ulih ngereja ke pengawa tauka bejaku ngagai nuan segenda genda enda ulih. Perati ke jaku Tuhan dia tadi ba bup pengajar nya. Nadai agi game over reti iya. Nama-nama utai pansut segenda tauka iya meri nuan utai dempa tauka kuasa tauka nama-nama ti sebut iya utai nya nyemetak amat engkeman amat clear amat ku kitai menyadi dalam Kristus tau ditulak. Ka iya bebalik gamal aki kitai ka iya bebalik enggau. Utai bukai anang sekali-kali. Amen. Laban utai nya deka manifest reti nya utai nya deka pansut utai nya deka nyadi ba dalam dunya kitai ke ba diatu. Okay endur kitai idup tu ba ba bumi tu ba dunya tu ku kitai. Okay ba dunya sepiak tu ukai ba alam roh nyin. Ke nya iya. Taja pan pun iya ba ba alam roh nyin iya deka nyadi ba dunya iya ke dipeda mata kitai iya ke diatu nya. Amen. Ji kitai mereti ke au, meri pengaruh dalam mimpi. Munyi ku aku nya tadi au. Iya ulih meri nuan kuasa kebal. Kebal nuan ulih netak diri empu tu nya tu nya. Nadai nama-nama. Sedangkan duku nya naka penajan-najam au, netak isi ikan, netak isi manuk, netak nama semua pan sekali aja. Ya sekali aja. Datai ke tubuh tua nyu kebal nyu nama nya baka belida nyu ngan nyadi tetak au bisi mirah pia aja tang enda telih enda nama enda semua au. Nya kuasa sitan. Kuasa sitan tu biasa iya ulih kitai ari mimpi. Okay, ukai semina nya aja au. Jako tua iya nya disebut pemanis. Au jako tua manis. Sapa-sapa ninga jako tua sida iya deka nitihka tua. Nya paling bahaya menyadi dalam Kristus. Lebih-lebih agi ngagai roh Jezebel. Kita nemu pengawa Jezebel agi idup. Au laki iya Ahab nya tadi. Tua nemu sida tunang sigi orang pemesai. Okay. Jezebel tu ukai orang manah. Iya ngembuan dua tuhan pia iya nyembah tuhan pia iya nyembah tauka ka nyadi tuhan diri empu au betitih ku utai bukai iya. Abis bala nabi ka dibunuh iya menyadi dalam Kristus kitai nemu cherita nya magang. Nyadi ba ditu aku ka madah ngagai kitai ukai semina nya aja au pengaruh ne nemu mabuk au kitai bekena ke pengaruh burung lelayang tauka batu lelayang tua belanda tua enda nemu lelak menyadi dalam Kristus. Mayuh agi engkerabun ngambi orang bukai ne ulih meda tua semua antu bukai ne ulih meda tua. Aku dah udah dikena ku utai bansa nya menyadi dalam Kristus. Engkerabun batu batu lelayang kurang enggau utai ke nama nya iya kena ngasuh tua mabuk nya. Okay sebedau aku uhh betobat udah dikena ku magang utai nya nadai meri reti nadai meri pemanah ngagai kitai. Laban utai nya semina kuasa kuasa sitan nya semina ka mempengaruhi pengidup kitai aja. Aku mesti ka nyadi raja ba sida tu. Aku deka meri kuasa tu dinya aku meri sida iya pantang larang tu anang tu anang makai nya anang makai kemiding anang makai belacan anang makai babi uhh enti sida tekena ke nya lain cherita okay. Nya reti iya kitai dibaruh sitan. No. Kitai anang bekenya. Ya, anang nerima kuasa sitan. Laban nya udah alah 2000 taun ti dulu. Ya. Jadi enti tu mereti keritu baru tadi iya nya ukai semina kuasa nya aja au sida meri tedempa munyi ku aku nya tadi sida iya nama nya meri nama ti keka kitai secara instant. Baka kitai makai mi, mi instant nya tasak nai angat dia udah ulih dempa ne mayuh kitai Semua utai ka jampat magang. Okay. Ukai Tuhan Jesus kita enda ulih ngenyampat utai ke ka kitai nya. Nya meh ku iya madah runding nuan ukai runding aku ku iya. Runding aku lain, runding nuan lain ku iya. Jauh tahap tuah tu. Enda ulih nama nya disukat reti iya. Ya, pengawa Tuhan tu nadai takat iya. Amen. Nya meh kitai tu mensia tu menyadi dalam Kristus enda tau nak mutal ke diri empu ngagai Tuhan Jesus kitai. Ingat, pengawa tu semina ka merintah sapa. Ke nya reti iya. Enti nuan kuat, nuan ulih merintah iya. Baka Tuhan Jesus kitai kuat, Tuhan Jesus kitai memerintah kitai. Anang ka diperintah bala sitan agi. Udah alah. Iya sigi apai pemula. Kapa enda iya bula baka nya reti iya. Iya enda tau nak betanggungjawab enggau utai pengawa uhh ti ke udah digaga iya. Sama mega kitai. Pengawa kitai digaga kitai ba dunya tu enda tau enda dipertanggungjawabkan ulih kitai empu. Anang agi ngagai ke sapa ti nyadi nama ku kitai nyadi pengajar. Dalam Bup Kudus. Ukum orang ti nyadi pengajar atau besai agi ari orang biasa udah ditulis ba dalam Bup Kudus. Nyadi dalam Kristus ukai ku ka nakut ke kitai au. Kitai tu orang okay orang ti betul-betul endang sigi datai ari atas iya nya ari. Serega iya nya nyamai ku nyebut ari jaku Tuhan. Nama patut digaga tua menyadi dalam Kristus iya nya tua enda tau enda macha Bup Kudus, tua enda tau enda besampi, tua enda tau enda berpuasa, tua enda tau enda ngerejaka pengawa Tuhan ti diasuh dikerejaka tua. Tua enda tau enda nyerahka diri empu ngagai Tuhan. Tua enda tau enda nyerahka diri empu ngagai Roh Kudus. Nama-nama utai ke ka Tuhan, tua enda tau enda ngembuan utai nya. Reti nya tua nesal ati. Nama-nama di luar Tuhan orang nya ngelaban Tuhan tauka sida iya udah ngelala Tuhan inya surut baru. Menyadi dalam Kristus dikena tua ngelaban utai ke bansa tu tua enda tau nak nemu autoriti tua, kekuasaan tua dalam Tuhan laban semua utai nya udah diberi ji tua meratika ba Mark bab 16 ayat 16. Ngagai sida ti percaya aku deka meri sida itu aku deka meri sida nya lalu sida ngembuan pengawa ajih sida deka ngerai ke orang sida deka muru antu menyadi dalam Kristus tu utai ku aku. Tua enda tau enda semak Tuhan. Amen. Tua enda tau enda semak Tuhan. Nadai chara bukai menyadi dalam Kristus laban tua enda tau enda nerima pesaka ti udah diberi Tuhan ngagai kitai ti udah disemaya iya. Tua enda tau enda ngembuan semua senjata-senjata. Okay, lebih-lebih agi tua enda tau enda ngelala Tuhan. Nya meh aku madah tadi ngelaban utai tu menyadi dalam Kristus tua enda tau enda ngembuan Tuhan. Amen. Pelaba ka aku menyadi dalam Kristus udah terang amat ya sitan ulih bekereja nengah mimpi. Tuhan Jesus pan ulih mega. Amen. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nemu munyi ku aku tadi. Nuan ngembuan kuasa Tuhan. Laban meh iya kena meh nama Jesus. Okay laban nama Jesus tu enti disebut enggau pengarap enti disebut enggau pengidup ti nitih ke leka jaku iya nama Jesus tu deka merintah pengidup nuan deka muru antu nama Jesus tu. Semina ba dalam nama iya nya aja semua utai deka nyerukang magang di baruh iya magang ok nya alai lebuh tua orang nya ngembuan sitan dipengaruhi sitan reti iya dalam runding dalam uhh ati iya nama utai ke ditanchang dibelit sitan tua mutus nya ngena nama Jesus nadai utai enda ulih menyadi dalam Kristus enti tua mereti ke ba satu enti tua mereti ke ba Lukas bab satu. Ok ayat 37 dia bisi madah ke nadai utai ti enda ulih Tuhan kitai. Amen. Betemu baru kitai. Tuhan merekat ke kitai semua. Shalom.